Хъыбарыщӏэхэм я зи чэзу къыдэкӏыгъуэм щӏыдодзэ, студием щылажьэр Мэкъуауэ Кристинэщ. Фи махуэ фӏыуэ. Нобэ адыгэхэм я фэеплъ махуэщ. Кавказ зауэр зэриухрэ илъэсищэрэ тхущӏрэ зырэ зэрырикъум и щӏыхькӏэ Кӏуэкӏуэ Юрий Къэбэрдей-Балъкъэрым щыпсэу цӏыхухэм захуигъэзащ. А блэкӏа зэманхэр дигу къыщыдгъэкӏыжкӏэ дэ къыдгуроӏуэ, абы насыпыншагъэшхуэ хэта псоми къызэрыхуихьар. А зауэм и зэранкӏэ адыгэ лъэпкъым и нэхъыбапӏэм я хэкур ябгынащ, хамэ къэралхэм щикъухьа хъуащ. Нобэ ди щхьэр яхудогъэщхъ хэкӏуэдахэм. Дыщызэплъэкӏыжкӏэ дигу идгъэлъын хуейщ Кавказ зауэм и пэкӏи иужькӏи Урысеймрэ адыгэхэмрэ зэпыщӏэныгъэ куу зэраӏар. Абы и фӏыгъэкӏэ ди лъэпкъым и хэкур, и бзэр, и щэнхабзэри хъумэжауэ нобэ Урысей Федерацэм хэту зиужьу допсэу. Нобэ адыгэхэм, Къэбэрдей-Балъкъэрым щыпсэу адрей лъэпкъхэм сехъуэхъуну сыхуейщ мамырыгъэ яӏэну. Щыжеӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым и ӏэтащхьэм республикэм щыпсэу цӏыхухэм адыгэхэм я фэеплъ махуэм теухуауэ зэрызыхуигъэзам. Къэралым и экономикэ шынагъуэншагъэр куэдкӏэ елъытащ арбитраж судхэм я лэжьэкӏэм. Къэбэрдей-Балъкъэрым и ӏэтащхьэ Кӏуэкӏуэ Юрий правительствэм и унэм щыхуэзащ Урысей Федерацэм и суд нэхъыщхьэм и унафэщӏым и къуэдзэ, экономикэ ӏуэхухэр зэхэгъэкӏынымкӏэ судебнэ коллегием и унафэщӏ Свириденкэ Олег. Зэӏущӏэм щытепсэлъыхьащ судебнэ системэ егъэфӏэкӏуэным, экономикэ зэдауэхэр зы щӏыкӏэм тету зэфӏэгъэкӏыным, нэгъуэщӏхэми. Лъэныкъуэхэр арэзы техъуащ сыт хуэдэ ӏуэхуми пэжу бгъэдыхьэн зэрыхуейм. А махуэм апхуэдэу Кӏуэкӏуэ Юрийрэ Свириденкэ Олегрэ лэжьакӏуэ гупым ирагъэцӏыхуащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и арбитраж судым и унафэщӏу ягъэува Къуэдзокъуэ Заур. Ар ипэкӏэ республикэм и суд нэхъыщхьэм и къуэдзэу лэжьащ. Къэбэрдей-Балъкъэрым и ӏэтащхьэм фӏыщӏэ хуищӏащ ипэкӏэ арбитраж судым и унафэщӏу щыта Шапкинэ Любовь икӏи суд системэм зегъэужьыным хэлъхьэныгъэшхуэ зэрыхуищӏам папщӏэ щӏыхь тхылъ иритащ. Зэӏущӏэм хэтащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и суд нэхъыщхьэм и унафэщӏ Мер Юрэ, республикэм щыӏэ судебнэ департаментым и управлением и ӏэтащхьэ Агузов Мухьэмэд, Къэбэрдей-Балъкъэрым и прокурор Жариков Олег. 2070 гъэм республикэм зыуэ щыт къэрал экзаменыр зэратыну щӏыкӏэм щытепсэлъыхьащ дыгъуасэ Налшык щекӏуэкӏа зэӏущӏэм. Правительствэм и унафэщӏым и къуэдзэ, егъэджэныгъэмкӏэ, щӏэныгъэмрэ щӏалэгъуалэхэм я ӏуэхухэмкӏэ министр Емуз Нинэ жиӏащ хабзэм тету ЕГЭ-р ирагъэкӏуэкӏын зэрыхуейр. Къызэрыхагъэщамкӏэ, телефони, сумки, езым я хьэпшыпи экзамен зытынухэм кабинетым щӏрагъэхьэнукъым, атӏэ пэш щхьэхуэ къызэрагъэпэщынурэ яӏыгъхэр щӏрагъэлъхьэнущ. Зыуэ щыт экзаменыр зэрекӏуэкӏым ткӏийуэ кӏэлъыплъынущ цӏыху 120 интернеткӏэ. Зэӏущӏэм апхуэдэуи и гугъу щащӏащ курыт еджапӏэхэм шынагъуэншагъэр къыщызэгъэпэщын ӏуэхуми. Апхуэдэу хамэ къэралыбзэмкӏэ предметым къыхагъэхьа устнэ лэжьыгъэхэмрэ ар зэрырагъэкӏуэкӏыну щӏыкӏэмрэ щытепсэлъыхьащ зэӏущӏэм. Тхьэмахуэ къакӏуэ блыщхьэм япэ дыдэу литературэмрэ географиемрэ ныбжьыщӏэхэм ятынущ. Дистанционнэ центрым щӏэс зи ӏэпкълъэпкъым сэкъат иӏэ ныбжьыщӏэхэм еджапӏэхэр къаухащ. Хабзэм зэрытету зэӏущӏэр Кизиловкэ турбазэм щрагъэкӏуэкӏащ. Ныбжьыщӏэу 90 нэсым щыщу пщӏыр тху защӏэкӏэ еджащ. Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым щеджэ студентхэмрэ Налшык дэт сабийхэм я гъуазджэмкӏэ школым и гъэсакӏуэхэмрэ теплъэгъуэ хьэлэмэтхэр ирагъэлъэгъуащ. Езы центрыр къэзыух еджакӏуэхэми зыкӏи зыкъыкӏэрамыгъэхуу къеблэгъахэм уэрэд тыгъэ хуащӏащ. Зэӏущӏэм и кӏэм нэхъыфӏу еджахэмрэ Урысейпсо зэхьэзэхуэ ирагъэкӏуэкӏахэм япэ увыпӏэхэр къыщызыхьахэм грамотэхэр иратащ. Майкуэм дэт ремонт ящӏа «Ласточка» сабий садым мы махуэхэм лэжьэн щӏидзащ. Апхуэдэуи районым иджыри сабийуэ 20 нэблагъэ зыщӏэхуэн сад щаухуэ. «Ласточка» сабий садым лэжьыгъэшхуэ щрагъэкӏуэкӏащ. Ар нэгъэсауэ ремонт ящӏащ, пэшхэр зыхуей хуагъэзащ, унэ лъэгум плиткэ ирадзащ. Щхьэгъубжэ, бжэщӏэхэр хагъэуващ, зыхуеину ӏэмэпсымэхэри къащэхуащ. Абы къыщынэмыщӏауэ зэрахъуэкӏащ жьы хъуа бжьамийхэри. Абыкӏэ хуабжьу дэӏэпыкъуэгъу къахуэхъуащ район администрацэри. «Ласточка» сабий садым и унафэщӏ Выскребнец Наталья зэрыжиӏэмкӏэ, иджыпсту абы сабийуэ 190 нэблагъэ къашэ, зы группэм 92 щӏэсщ. Абыхэм зэрыдэджэгун хьэпшыпхэр куэду къыхуащэхуащ, гъуэлъыпӏэ тынш зыхэлъынхэри щӏагъэуващ. Налшык спорткомплексым дыгъуасэ щекӏуэкӏащ дзюдомкӏэ зэхьэзэхуэ. Ар къызэрагъэпэщащ адыгэхэм я щыгъуэ махуэм ипкъ иткӏэ. Абы хэтащ илъэс 7, 7 зи ныбжь Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ спортсмену 120 нэблагъэ. Дзюдомкӏэ федерацэм и унафэщӏ, зэпеуэм и судья нэхъыщхьэ Имкъуж Мухьэмэд къызэрыхигъэщамкӏэ, нэкъыгъэм спортсмен ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэр зэхьэзэхуэ куэдым хэтащ. Ди гуапэщ зэпеуэхэр едгъэкӏуэкӏыну, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ абыхэм сабийхэм я зэчийм хегъахъуэ икӏи спортивнэ ӏэмалхэм зрегъэужь. Мыпхуэдэ зэхьэзэхуэхэр илъэс етхуанэ хъуауэ республикэм щрагъэкӏуэкӏ. Ди республикэм щыщ спортсменхэм медалиплӏ къахьащ Омаров Магомед и кубокыр къэхьынымкӏэ Дагъыстэным щекӏуэкӏа Европэм боксымкӏэ и чемпионатым. Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ спортсменхэм зэхьэзэхуэм екӏуу зыкъыщагъэлъэгъуащ. Ди лъэпкъэгъу Къурмэн Алихъан килэ хыщӏым щыбанэри дыщэ медаль къихьащ. Етӏуанэ хъуащ Мовсисян Залим. Ещанэ увыпӏэхэр къыхуагъэфэщащ Азнаур Ислъамрэ Тлынай Дамиррэ. Иджыпсту ахэр Кучменов Аслъэнрэ Кӏэрэф Хьэлимрэ ягъасэ. Псори зэхэту турнирым спортсмен 103-м нэблагъэ хэтащ. Аращи, ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм и щытыкӏэнум щыгъуазэ фхуэтщӏынущ. Узыншэу фыщыт. Синоптикхэм къызэратымкӏэ, нобэ Дзэлыкъуэ куейм хуабэр 20, ӏуащхьэмахуэ лъапэ 17 щыхъунущ. Тырныауз къалэм хуабэр 90-м щынэблэгъэнущ. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ хуабэу 92 щыӏэнущ. Апхуэдэ дыдэу щытынущ Прохладнэ, Май куейхэм. Тэрч, Лэскэн районхэм хуабэр 93, Къэщкъэтау поселкэм 90 щыхъунущ. Республикэм и къалащхьэм хуабэр 90-м щынэблэгъэну хуагъэфащэ.